สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะกับวันนี้ชแนลในเกม Assassin's Creed Mirage ในพาร์ทที่ 8 กันนะครับผมมาเราจะไปฆ่าไอ้นี่กันนะฮะเป็นคนสุดท้ายส่วนนี่เราต้องเก็บหนังสือให้ครบซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีหนังสือครบให้มันนะฮะก็เลยมันอยู่ไหนนะมันอยู่นี่โอเค Fast Travel let's goโดดฟีชื่อเอาเดี๋ยวนะอันนี้มันทำได้ไหมอ๋อนี่ไงมันลดค่าหัวเราได้นะฮะซึ่งรู้สึกว่าผมมีเหรียญขอดู inventory ก่อนผมมีเหรียญเนี่ยเยอะอยู่แต่เหรียญพ่อค้านี่เมอร์แชนมันยากมากอะแวบโอ้ย The symposium should be here โอเคครับบ้านแห่ง wisdom บ้านแห่งที่ฉลาดรอบรู้อะไรประมาณนั้นเราต้องไปคุยกับตรงนั้นใช่ไหมเพราะว่านี่คือเราวิ่งไม่ได้นะที่นี่เขาพวกปลอดอาวุธโอเคฮัลโหลต้องคุยกันลำบากจริง I am looking for the great scholar's lecture. Basil Fahim's lecture about the antediluvian antecedents of humanity will begin soon. อ๋อคือเลคเชอร์ของอะไรคนที่นั่นจะเร็วๆนี้แหละโอเคอันนี้น่าจะต้องแอบฟังI hope to catch a whiff of her magnificent aura. So rare to see her outside of the round city. Ruminating upon the perfection of nature. Oh, to be a flower held in her discerning hands, inspiring such languid verse. She must be relieved to be free of her wealthy patrons for a change. Oh, perhaps she leads an exciting secret double life, slipping out of the palaces to find inspiration in common life.I doubt it. เขาบอกว่าคนชื่ออาลิฟอะไรเนี่ยพักผ่อนอยู่ที่สวนฝั่งอีเทนนี่ตะวันออกหรือตะวันตกเนาะคือเราต้องออกมาก่อนตรงไหนวะเนี่ยมันต้องทางนี้ปะอันนี้มันนอนนี่นอนแล้วต้องทางขวาก่อนจะไปอีกอะไรกันครับนี่I told you I'd see you around มันบอกให้9 นิ้วมานี่ให้เพื่อนเราเนี่ยมีอะไรเขาจะพานายไปดูอะไรบางอย่างไปดูอะไรจัดไปThese House of Wisdom boars collect the wildest trinkets and gadgets. I have been here before, Nihal. This is Ahmed ibn Musa's office. Have you been sneaking in there? Ahmed and his brothers are capable of designing some fantastic devices. Not all of his ideas are that practical, I'm afraid. Don't be so smug. The world is full of wonders. เดี๋ยวดูสิสำรวจตรงนั้นตรงนี้ก็มี Does this remind you of your nightmares? No. More like something from the Bimaristan. Or a training chart of the hidden ones. Yes. The swift ways to kill silently. Death in seconds. It gives me a tingle down my spine. Like I'm nearing a cosmic secret. You read too much about magicians and lost cities buried beneath the dunes. You don't read enough. Perhaps there are other worlds, other people, out among the stars. Nonsense.
หมดยังอ่ะเหมือนจะหมดอ๋อยังเหลืออีกหนึ่ง This. I have seen this one before. Is this what you wanted to show me? Yes. It reminded me of that object we found at the palace. What is it? A drawing from an ancient book. มึงยืนใกล้ชิดกันเกิน There is ไปไหม something you are not telling me. You do not want to know what happens behind closed doors. Why? Because you do not know either? Because, as Derwish says, เอาจริง sometimes นะผม it ยัง is สง better สัยว่า not to know the truth จะตัด behind the นิ้ว things we must นิ้ว do. นางไปทำไมอ่ะ The truth, เพราะ Basim, ว่า is การ that ใช้ hidden everything bait is here in front of you, ต่อให้ but you refuse to look เรา at it. ตัดนิ้วนิ้วนางไป This is about you. hidden bait มันก็ It น่า has จะโดนนิ้ว always อื่น been ปะ about ถ้า you มันนั่ ever นอ่ะ since that night. ถ้าสมมติเราใส่ตรงกลางนี้ใช่ไหมพอมันยืดชิบ To leave มันก็น่าจะ my โดน old นิ้วอื่น life ปะ เพราะว่า behind and walk มันไม่ได้ this path of ห่างกันมาก shadows. ขนาดนั้นเนี่ยและอย่าง NCO อะไรพวกนี้มันก็น่า แต่เขาบอกว่ายุค NCO เนี่ยมันเป็นยุคที่แบบสามารถดัดแปลงที่แบบให้ hidden bait ไม่ต้องถูกตัด I โดน will โด walk นนิ้ว behind พวก you นิ้วได้แล้ว every ไง step of the way to remind you not to forget who you are. Is that a ถ้า threat? ไม่งั้นแล้วก็ตอนจะใช้ hidden bait อ่ะก็ไม่จำเป็นต้องแบมือก็ได้นี่แบบกำมือก็ได้กำมือมันจะไม่โดนเลยใช่ไหมต่อไปอ่ะเราออกมาได้แล้วน่าจะคนนี้ปะมันสีส้มๆอ่ะถ้ามันสีส้มนี้คือมันน่าจะเป็นแบบเควสอะไรพว There ก is เนี้ย a poet Abid loves, whose work keeps turning up in Yes? symmetry Yeah. of sky and sea. But only in thine eye do these two planes meet. You have read my work. And who might you be? A lover of poetry, nothing more. And of order. Or should I say, chaos. I know only one living poet who loves chaos that much. Ali ibn Muhammad. Are you a fan of his pedestrian work? The rivalry between you two is legendary. It enhances the craft. I cannot choose. You are most diplomatic. But I would rather seek inspiration among these lovely blooms. Good day. อ่ะคุยเสร็จแล้วแล้วไปในต่อมิงเกลวิดเดอะคราออนเดอะกราวฟอร์ก็คือนอกวันที่ตรงกราวฟอร์ที่มันรวมตัวตรงนี้ปะเขาบอกประชุมแป๊บหนึ่งนี่ไงนี่ไงอีกคนอยู่ตรงนี้ The translator. อ้าวทรานสเลเตอร์ You should not be back so soon. I know. ทรานสเลเตอร์ก็คือคนที่เราช่วยในเควสใครจำ Couldn't ไม่ได้แล้ว stay away from my books. I guess ที่ we มันจะ must บอกว่า always ได้ do โปรด our จะฆ่า duty. ผมอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากแค่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรไงต่อโปรดได้เหรออ่ะ That astronomer might be one of... Sayyidi, I am honored to make your acquaintance. Good to see more young people enjoying the House of Wisdom. Do you think the great scholar will give a good lecture? Do not waste time listening to his nonsense. I have written many more edifying and practical books instead. On which topics? I have written extensively about sundials, astrolabes, stars and planets, and the circumference of the Earth. Fascinating, Sayyidi. I shall read more of your work soon. Wada'an. หมดยัง Sounds like the lecture is about to begin. I รู้ should สึกเหมือน return ว่า to the เลคเชอร์ Kahraman. จะเริ่มแล้ว Pardon me. Is Fazil Fahim's lecture ready to begin? Indeed it is. Head inside if you please. โอเคเขาเริ่มเลคเชอร์แล้ว Welcome, one and all, to the House of Wisdom, center of learning in Baghdad, indeed, of the entire world. I am Fazil Fahim al-Kimsa, first scholar of the House of Wisdom, wisest of the wise. Today,
I will shock you with what may sound like outrageous blasphemies. Do not fear, good people. Though I am old, my mind remains sharp as steel. เราเดินใครขนาดนั้นเขาไม่สงสัยเราไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ Of creatures from the antediluvian age. Do not the ancient prophets tell us about giants from before the flood who forsook Allah and worshipped false idols? Is it not possible these giants built marvels, works of wondrous power, now lost to us? เนี่ยเห็นไหมตอนกลางนิ้วมันก็เพเยอะออกนิดนึงใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะที่พระเอกมันเอาฮิดเด้นเบดออกมามือมันก็มึกออกไปอ่ะมีดมันก็ไม่โดนนะทำไมต้องตัดนิ้วด้วย Apologies, people, but our lecture has concluded. Please. ตอนภาคหนึ่งเอาแต่รู้สึกว่าจะเป็นน่าจะเป็นเพราะผมว่าที่เขาตัดนิ้วนานนี้เขาเหมือนเป็นภาคีเงื่อนไขภาคีนะแต่ในภาคออริจินน่ะสาเหตุที่มันตัดเพราะว่ามือมันไปไอฮิดเด้นเบดอ่ะมันไปแทงโดนนิ้วมันขาดจำได้ผมไปดู YouTube อยู่คือผมไม่ได้เล่นนะแต่เขาแต่ภาคออริจินเป็นภาคเริ่มแรกสุดไงออริจินอ่ะดั้งเดิมอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่เคยเจอฮิดเด้นเบดเลยแล้วพอมันโดนปุ๊บนิ้วขาดเลยไงแล้วทุกครั้งมันคงมีเพลงมันใช้ฮิดเด้นเบดก็ตัดนิ้วนางอะไรเงี้ย Now you hide within the House of Wisdom. แต่หลังๆตั้งแต่ภาคซีโร่ภาค3แบ็คแฟกซีนิเคทยูนิตี้ก็ไม่ได้ตัดนิ้วนางอะไรน่าจะเป็นยุคสมัยใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องตัดโอเคโอ้โหมีหลายเส้นทางมาก It is true. Fazil leads the order in Abbasiyah. I need to hunt him down. The old fraud Fazil went to อ๋อ hiding. น่าจะต้องรอคุยป่ะเดี๋ยวอะไรนั่งกันทำไมกดไม่ได้อ๋อตัวละครยังไม่ครบ How exciting. What do you think frightened the great scholar? The old fool must have imagined one of his antediluvian creatures. He's an absolute disgrace. But where did he run off to? There's rumors of hidden passages beneath the House of Wisdom. Maybe he hid down there. I have heard the rooftop gardener mention these places, yes. What a colorful detail to include in my verse. The scholar by secret tunnels fled, chased by delusions of deities who want him dead. โอ้ตรงนั้นอีกถาม Pardon me, but I heard a rumor about a hidden basement beneath the House of Wisdom. A secret basement? You must be ทางเข้า joking. ลับเหรอ No, not at all. Surely, such a large building must have basements and cellars to store books and inks. I'm aware of no such location on these premises. จ่ายเหรอช่าง Never mind. I will look around on my own. As you wish. ตามใจเลย ยังมีจ่ายด้วย Gatekeeper, let me pass. Those who came before are. What are you talking about? พูดเรื่องอะไรอ่ะ Those who came before are. Let me get back to you. I've lost fossils. อ๋อนั่นเป็นคำอักขระอะไรสักอย่างอะนะคนนั้นอ่ะเหมือนคำว่ามันจะไม่ผ่านถ้าเราไม่ได้ใส่รหัส I can use my weapons again if needed. What do you mean you lost the great scholar's masterwork? I'm sorry. I was distracted by the presence of the famous poet Arib. Forget the poet. We better find Fazil's book or we're both dead. Sounds like part of a passphrase. เอาพาสเฟสรหัสผ่านอะไรอย่างงี้เฉพาะสตาฟเท่านั้นโอเคกูว่าสตาฟ กูก็คือสตาฟเหมือนกันนี่ทางซ้ายมีทหาร1อุ้ยรอแป๊บ
อย่าสงสัยทำไมเล่าชิบหายฆาตกรอยู่นี่ผมไม่ได้ฆาตกรผมช่วยเขาง่วงนอนไม่เอาจะปีนตรงนี้อย่าได้สงสัยกับผมเลยอ้าวชิบหายกระโดดก่อนได้มาร์กไว้มาร์กนี่เกาะหนาเหรอเกาะหนาเหรอLooks like somebody left a book in the stairwell. เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องเลย Not much of an investigator. ผมรอนี่กันมาแล้วเพื่อนนอนอยู่เนี่ยเห็นปะฮัลโหลตัวเดี๋ยวตรงนั้นมันมีคนแอบนั่งอยู่นะมีสแกนอีกก็เห็นอยากตายแล้วล่ะเรียกยามอย่างนี้ยามก็เอาไม่อยู่ผมขอดูดิมีสีแดงอีกไหมไม่มีละเย้ยเป็นนักค้นก็ต้องโดน Hold on. Here, dog. Go. โอ้ต้องใช้เหรียญด้วยผมลืมมองเลย This letter mentions a private reading balcony. Might be where the reader has taken the book. เส้นทางมันเหมือนไปทางนี้เยอะมีข้างล่างเราไปข้างบนกันดีกว่าอย่าพึ่งแน่โอ้ยแดดมันจ้าแล้วกันส่องปวดตาAn impressive volume, written by Fazil Fahim. Could be his masterwork. Its title is Those Who Came Before Are Those Who Shall Return. This has to be it. นี่ไงคำใบ้น่าจะได้แล้วไอ้ที่ยามันบอกว่าวีโออะไรนั่นน่ะเราก็แค่มาตรงนี้ฮะเราได้แล้วก็น่าจะไปหาได้ละทางที่นี่ผมโคตรเกลียดเลยงงเดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้คนเจ้าของดิมันจะให้ผ่านเนี่ยมันมีสัญลักษณ์อยู่ข้างล่างแล้ว I better not use my weapons here. Gatekeeper. Those who came before are นี่ Are those who shall return. correct. ถูกต้อง You may proceed. ขอบคุณผ่านได้แล้ว thank you The Gate of Command นี่เหรอน่าเป็นทางเข้าลับโดกันมีอะไรโดมากัน
โอเคแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นช่องทางลับมั้งใช่ด้วย Looks clear. I can use my weapons again if needed. โว้ยงูไอ้งูบ้าเลยโอเคอย่าตีมั่วทีหลังไม่มีงูด้วยแทงนี่เนี่ยทางนี้ทะลุได้ไหมไม่ได้ซ้ายมีคนค่อยๆหวัดดีนี่นะปาดด้านหลังนั้นมีคนทางนี้คือทางไหนวะมันมืดจังเลยอ๋อมันเป็นทางลับลงมาแล้วมั้งอันนี้ไอ้นั่นก็ตาดีเดี๋ยวรอมันมาตาดีลองชะตาดับนะบอกแล้วนี่ตาดีนักกระโดนนี่ที่จริงไม่ต้องลากมาก็ได้นะนั่นน่ะนี้ต้องใช้ระเบิดนี่แน่อะไรจู่โจมแบบรวดเร็วเสียงกรีดร้องเหมือนมีคนโดนทรมาน There is a deep wrongness here. A reek of rotten iron. Those robes might help me get closer to Fazil. ปลอมตัวเป็นคนไข้เพื่อจะเข้าใกล้ What have they done to these people? Hey, look! It's him! นี่ไง He's over here! ปลอมตัว Poor guy will not need this anymore. This should help me blend in. Twice now I am wrong. Twice they cannot catch the toad. ปลอมตัวนะครับปลอมตัว Please, take me back there. I don't belong here. Where is the toad? Next subject!
In here, now! โอเคครับ There are horrors here, but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow. Who dares meddle with my great work, killing my allies and spoiling my lecture? It's an outrage. It looks like the handiwork of a trained assassin. Must be กูว่าฆ่าเสร็จต้องรีบเพ่นแน่นอนเลย or one of those jealous broods in Sharqiyya. These killings were too subtle for mercenaries. No matter. Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al-Bahamud. In here, Lackwit. เข้ามานี่เอาครับผม You are new, aren't you? ได้ I เป็น don't เด็กใหม่แล้วเหรอ recognize you. ทำไมจำไม่ได้ ใช่แล้วครับผมเด็กใหม่ They promised you gold when you volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. Don't be afraid. Are you afraid? ไม่กลัวพระเจ้านั่นแหละ จะโดน This is my great work. I call it Arua. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind filled with fools, I wonder, and make so few of me? We call this the House of Wisdom, but its foundations are unsound. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance, and upon such dark secrets we build our philosophies. Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power. No. No? No? Then what? นี่ไงแทงแบบที่เผลอ Justice. ความยุติธรรม This may be the place. It may be here where lies absolute knowledge. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked brighter. But in the end, all we see is darkness. มาหลอนอีกแล้วสินะ มองไม่ค่อยเห็นเลย I need to get out of here. Get back to the inn. โอเคค่าเรียบร้อยแล้วก็ไปว้อยThe scholar's notes. He believes in these ancient beings, the masters of memory. Okay, ออกข้
เข้าตรงนี้เหรอโอ้ยใครจะไปรู้เนี่ยไม่ได้สังเกตเลยตรงไหนแผนที่วะโอ้ตรงนี้เหรอเดี๋ยวเป็นชุดกับเป็นชุดวาร์ปอยู่ตรงนี้โอเคงั้นตรงนี้เลยเสร็จไป3เหลืออีก2โดดข้ามฝั่งจะชึบ Basim ibn Ishaq. How did you find this place? หาที่นี่เจอได้ยังไง Easy. I just follow the trails of blood. ก็แค่ตามร You อยเลือ should ด not be here. เจ้าเป็นคนอยู่นี่ Do you talk to him? Sometimes. คุยกับมันเหรอใช่บางค But รั้ง he does not answer. แต่เขาไม่ตอบ I do. ฉันก็ด้วย We have drifted apart since that day. But what we have seen back at the palace, this light, these sounds, we cannot have possibly forgotten. Unlike you, Nihal, I keep the past in the... โอเคมาต่อนะพอดีน้องมาคอน You นะครับผม call yesterday the past, and this jinni of yours, this repulsive shadow that crushes your chest, has it crawled back into the past too? No. It is still here. Sometimes, even in the day, I feel its breath on my neck. The nightmare invades the real world, or has always been part of it. This is part of your reality, Basim. I am a part of your reality too. I am your past. Tell me, will you leave me there? In the dark corners of your memory? I will not. Now, if you could invent a mechanical rug sweeper. Basim. It is done. And how did it all play out? I'm afraid this is a tale for another day. We will save it for one of our campfires. You have done well, my friend. Better get back to my work. You know how easily I get bored. Thank you for what you did, Basim. It is the truth. You have done well. One last thing. Arib. Was she involved? Not that I know. But we must remain vigilant. เดี๋ยวลองดูดิว่าอัพสกิลอะไรต่อ เพราะว่าทางฝั่งนั้นผมอัพเต็มแล้วนกอะผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกผมอาจจะต้องไปอัพทางสายอุปกรณ์เป็นหลักนะโดดลงว้าว Contracts are available. Oh.อ๋อนี่ก็ชุดแอสซัสซินเหมือนกันเนี่ยฝั่งซ้ายผมเต็มหมดละส่วนอันนี้ถ้าผมดูที่ดีสุดสเตลรีคอร์ก็คือเอาตอนไฮไลท์เอนเนมี่ผมว่าผมไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็ฉุกเฉินไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมเอาอุปกรณ์ก่อนส่วนนี้คืออะไรวะอ๋อไปได้2 อัน
ใส่อุปกรณ์ได้2อันนี้คุ้มแต่ต้องมาทางนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราสามารถเลือกอัปเกรดได้อีกอันหนึ่งรับไปรับไปเดี๋ยวผมค่อยไปทำละทีหลัง Peace, friend. เฮ้ยมีเสียงแมว Welcome. unlock What new one? Here's what. กำลังคิดอยู่ว่าอันนี้คือแท็บใช่ไหมตูมอันนี้เสียงล่อผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่ากับดัก Seen enough? ใช่แล้วก็ดูซิเราจะ Take a look. ข้าวที่ผมจะอัพคือผมจะอัพมีดเป็นหลักมีดโอเคไหนดูซินี่คือปลาทะลุเกาะผมจะอันนี้อะไรนี่ศพจะหายใช่ไหมไม่จำเป็นผมเอาอันนี้ดีกว่าส่วนอันนี้ปลาศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงอันนี้ฮิลอะไรดาเมจผมกำลังคิดอยู่นะว่าปลาไม่ได้ยินเสียงไม่จำเป็นสร้างมาทำไมไม่ได้ยินเสียงอันนี้ฮิลคือปลาเพื่อเอาฮิลผมไม่ค่อยเท่าไหร่เอาเป็นสโมกแล้วกันอัปเกรดอีกกันแล้วกันไอ้ฟันเฟืองนี่น่าจะหายากหน่อยปลาแล้วจะไม่เห็นบาซิมปลาเป็นไฟผมปลาเป็นไฟดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไว้แค่นี้ใช่แค่นี้แหละ Remarkable. My thanks, friend. ขอบใจมากเพื่อน so long ต่อไปเดี๋ยวนะตรงนี้ผมยังไม่ไปแล้วกันผมน่าจะมาเคลียร์อันนี้อีกอันหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เราหมดแล้วมั้งเหลือ pick up letter จดหมายปริศนาอะไรอย่างนี้อันนี้ไกลไหม500 กว่ามีจุดวาร์ปใกล้ไหมนี่อ๋อต้องออกจากอันนี้ก่อนโอเคออกมาละไวไฟไม่ได้วะReturn to Hidden One Belu and Speak Bandu Musaนี่เหรอที่นี่อ่ะไม่รู้ว่าใช่ที่นี่ป่ะนะแต่เราวาร์ปไปไม่ได้เอาบุ๊บฉีกนี่ก่อน The things that pass for art these days. ข้างหน้ามีอีกอันนึงต้องฉีกทิ้งดังนั้นเราก็วิ่งไปเลยแล้วกันใกล้ละอีก200 เมตร
ทำไมรู้สึกมันอยู่ไกลจังจะถึงหรือยังหนอโอเคต่อให้ Survey the area, Enkidu. โอเคเจอแล้ว What if you should sicken on the road? For the poop, for the milk. มันอยู่ข้างล่างหรืออยู่ชั้นใต้ดินนะอันนี้ได้ไงโอ้ยมันลึกมันอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ลงแรง Basim, over here. มาแล้วครับ You seem shorter than I remembered, Basim. And you still have not grown a single digit, Rebecca. No, we're not here as enemies. No, but we never held back on the training ground. Roshan tells me you are local here. In a manner of speaking, I lived here a time before I left for Anbar. This place is no different from the places I'm used to. The rich wipe their shit with the clothes of the poor. That is the Karkh I remember. It is your Karkh no longer. Rebecca has uncovered a district tainted by corruption. Stronger than usual. Rumors of harassment from officials, and goods being controlled and seized. We think someone here has a hold over the district. Let me guess. The Order. A grand auction is happening. The Dairat al-Mal. An annual show of silk robes comparing their golden spoons. No surprise, but this event is invite only. There is a high chance one of our targets will attend. So, gain entry into the auction and find the one behind this. Mumtaz, you catch on quick. Finding it hard to keep up? There might be clues if we trace trouble to the root. I can show you where they are brewing. Join me outside when you're ready. ผมพร้อมนะครับผมไปเลยก็ได้ อันนี้น่าจะเหมือนกันนะโอเค Master. Are you ready, Basim? Karkh awaits. ข้าพร้อมแล้วอาจารย์ Let us move. Follow me. Ever thought you would return Follow here? me. To Karkh? No. Much of my childhood was spent along these streets. Finding friendship with rats and roaches. Some memories are good. Most are bitter. Memories only serve to distract us. The Order has spread their influence into every crack in the city. จานเดินช้าจัง Turning Baghdad into their farm. That will change. Responsibility lies heavy on our shoulders. The Order's blight falls over Karkh, and we are the only ones who can cure it. How has Rebecca been adjusting to Karkh? She does not like the politics, but she has to fulfill her duty. Karkh is an acquired taste. Businesses at each other's throats. The obsession over money. Perfume. People here are happy to be lost in their own paradise. A paradise that can only be afforded by the wealthy, and often corrupted. จ้าครับวิ่งไปเลยครับ เดินช้ามากครับ ไปต่ออย่าหยุดครับจานผมตามจานทันจานวิ่งเร็ววิ่งนำ NPC ก็ไม่ได้เขาไม่รู้ทางอยากได้ชุดเหมือนแบบอาจารย์นะยินดูแบบ Come, we're nearly there. โอเคใกล้ถึงแล้วจานทำไมเราไม่ปีนแบบไปแบบแอสซัสซินหน่อยอะครับWelcome back to Karkh. Spice still clings to the air.
What was it like? The first time you took a life? I barely recall. It was a man I used to know well. Before all of this. Before the Hidden Ones. You do not remember? My memories are buried next to him. I refuse to let his death hunt me. The way his breath hunted me when he was alive. I won't let the past define me. This is why I now consider myself the daughter of no one. If we do not quell the storm within us while awake, it takes us in our dreams. Like with you and your Jinni. Now, the souk, like Rebecca said, some guards came through recently, breaking bottles, smashing crates. What caused this aggression? Let's find out. I've also heard they're seizing foreign goods, mostly from the East Road. The East Road? I believe I know someone who can help. It has been an age. Hopefully he is still around. I would be happy to see him again. Do not let nostalgia cloud reality, Bassam. I will not. I know nothing stays the same. It has been some time. I wonder what has changed around here. Maybe I could first pay an old friend a visit.อันนี้แท็กไม่ได้ ตรงนี้เลยป่ะนะโอเคข้างหน้าเลยเดี๋ยวทำข้างหน้าเสร็จจะได้จบพาร์ทนี้ Tell people what to do. I'm very. She's done for. She should have paid them off the first time they threatened her. Do you blame her? I find myself only scraping by with my own tax on นั่ง my ฟังยัง stalls. ไงวะ Business is not easy. หรือว่ายืนฟังได้เลยโอ้โอ้อะไรก็แค่โอ้ไม่อยากฆ่าใครเลยสักนิดบอกว่าไม่อยากฆ่าใครเลยโอ้ยโอ้ยมันฮันโนหลบไปหลบไปนั่นวงแตกเลยเห็นไหมเดี๋ยวต้องไปฉีกโปสเตอร์แล้วก็ทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมก่อน Best I stay hidden. นี่น่าจะได้ยิน Find help! We must bring the killer to justice! โ
ลองคุยกับนี่ก่อนนะ Completely destroyed. Those guards, they know no mercy. This is nothing. Do you know what they are doing to the perfume merchant? อ๋อโอเคนั่งตรงนี้น่าจะได้ไม่ได้เหรอตรงนี้มันไกลเกินอ่ะตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลไปอีกหรือว่าเราต้องรอนี่ยืนฟังพูดตรงนี้เลยแม่งไม่พูดแล้วเลยหมายถึงแบบมันไม่พูดภาษาอังกฤษเลยอะรับไม่ขึ้นเลยThis is taking too long. I have somewhere to be, and this is hardly worth the coin they pay me. Cut off the finger. Maybe that will loosen her coin purse. Send you. ฟันกูเฉยโอ้ยเดี๋ยวกูจะฟันไอ้ตรงนู้นThank the deities and thank you เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง You saved me What did you do to incur such aggression from the guards? I did nothing I'm only short of coin Business is business but I do not have the means to pay their tax Are your wares moving slow? No but in recent times they have increased the coin requested Therein lies the trouble Not just for you, but for others as well. Mostly for people like us who are not from here, or not of the same faith. We find it's hard to feel safe in Kach. I have a shipment that's late. I fear my goods and camels might have been seized by the guards. They should have arrived with some merchants bound for the direct amal. เพราะแต่ก่อนเอาออฟฟิศมันเป็นเหมือนแบบห้องสมุดห้องเรียน Please look for them. Very well. They should be along the road that leads to the south gate of Baghdad. I might catch them at the watering hole along the southern road. Thank you, Saidi. The road beyond the south of Baghdad. I should see if I can find those stranded merchants. ยังไม่จบเลยเนี่ยโอ้ไกลซาดโอ้โหไกลเกินนึกว่ามันอยู่ใกล้ๆก็โอเคเอาเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของเกม Assassin's Creed Mirage พาร์ทที่8เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันรู้สึกว่าตอนแรกนึกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้กันว่าโอ้โหมึงอยู่อีก1,000 กว่าเมตรไว้ไปดูกันต่อพาร์ทหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะไปฟาร์มเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะลองดูว่ามันจะมีชุดใหม่ไหมเบื่อชุดนี้แล้วอยากหาชุดใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่ในพาร์ทหน้ากับเกม Assassin's Creed Mirage ของเราวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย